Twithirwe twina laboratory turuthagirwe ithimi bwa mamoyo kuga mukwenda ubio nkuthu ndomba gwithirwa kwina nyomba cia ruti wira kwi bakiro bakarae wako kenda nyawa aigo mukuruma tutugu ukaya ukamuringaringira murango akaya akurumia ndawa kwi kenda bagutetheka na butekero bukirwaraga riu makosa ni mau ma ndagitari koguo no agakamata murigo wao. Tukatema ndagitari aturingiria kaguru kairi hapana. Kogu effort ira muthomi wa Njoki arekire gutwakira cibitari wanioga tumnenkere effort ya kuonania ngugi karuthata tina ndawa na ndi mwireni kaba tucokerie muthomi Njoki nkatho nontu wira onu urarutirwo wa kwigua cibitari na ndawa. Hakuri ndi muthomi Njoki agatuika ndagitari, hakuri ndi agatuika wa kuruta wira wa rabu watchman, akaura muthomi atuika watchman nemwi mutigakireni kwegua kwina thina mukau.